lo di nozzle awakmu setak ora iso balik maning, dan itu gancet. Kemudian ketika dibongkar ternyata head pistonnya itu letak koyong ngene utawane mengembang. Nah, ketika kalian masih belum bisa untuk beli blow back housing seperti ini, kalem, pakai blow back housing standar, tinggal ganti head pistonnya seperti ini. Ini bikinan saya, dan untuk orinya kita pakai FKM, jadi dia mau tenaga besar, tenaga kecil pun tetap aman, dan itu udah fit. Tinggal PNP aja, plug and play, dan jaminan sudah selesai. Ini aman.